Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Муниципал огазеяськонъёслэн одӥг вылӥ кивалтӥсьсы луоз. Та ласянь кат юнматэмын Удмуртиысь Кун Кенешлэн сессияз. Сое кутыны кичӧлтонэн потӥз Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Али ёросъёслэн но каръёслэн кык кивалтӥсьёссы. Одӥгез муниципал огазеяськонлэн тӧроез, мукетыз администрацилэн. Соин валче ӵемысь валантэм югдуръёс кылдыло. Законэ пыртэм воштонъёс тырмымтэосты палэнтыны юрттозы, оско Кун Кенешын. Вроде бы главное должностное лицо, а уксёез солэн ӧвӧл. Кызьы со исполнять карыны, со должен ещё сётыны команда глава администрацилы, кудӥз али вань. И вообще, мон шуысал, что путаница туннэ. Глава города, глава администрации, глава поселения, кин борды обратиться кариськыны, ваньмыз главаос. И соин ик кулэ должен луыны одӥг адями, кудӥз действительно глава районын. Интыосын та воштонъёсты умоен пумитазы. Вылаз ик таӵе кивалтон амал шаермы понна выль ӧвӧл ни. Ӵапак депутатъёс пӧлысь быръем тӧроос кивалтӥзы ёросъёсын 2006-тӥ арозь. Депутатъёс ик тӧролэсь кылзэ юазы быдэстымтэ ужъёс понна. Озьы ик луоз выльдэм катрадлыкъя но. Депутатъёс решать карозы. Если мыдлань ке власть нуиз, со адями уполномоченный, даже самый бадӟым властен бен ведь районын. Депутатъёс учкозы, кыӵе ке решение принять карозы, или замечание, или отстранить карозы. Вань сыӵе рычаг, соин ик мон уг кышкаськы, нормально луоз. Законэ пыртэм воштонъёс улонэ пыӵаны кутскозы ини туэ сӥзьылысен. Куарусён толэзе каръёсысь депутат кенешъёсы быръёнъёс ортчозы. Собере выль депутатъёс пӧлысь быръёзы ини каръёслэсь тӧрооссэс. Светлана Пикулева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысьтымы нылпи юртъёсысь басьтэм пиналъёсын семьяослы толэзьлы быдэ коньдонэн юрттэт сётӥськоз. Солэсь быдӟалазэ министръёслэн кабинетсы юнматӥз. 6 аресозь пиналэн семьялы 6491 манет тырозы, 6 ареслэсь бадӟым нылпиен 6657 манет. Коньдон анай-атайёстэк кылем пиналъёслы но нылпи юртъёсысь басьтэм нылпиосты будэтӥсь семьяослы шӧдскымон юрттэт. Уксёен дӥськут, пыдкук, сиён но школалы арбериос басьтыны луоз. 9-тӥ куартолэзьлы элькунысьтымы вань каръёсын ялан ӝуась тылэн мемориал огетъёс лэсьтэмын луозы. Та ужпум сярысь Александр Соловьёв кар но ёрос кивалтӥсьёсын вераськиз. Туннэ нуналлы дугдылытэк ужась ялан ӝуась тыл Ижкарын но Пичи Пурга черкогуртын гинэ вань. Мукет каръёсын но ёросъёсын сое нимысьтыз праздникъёслы гинэ ӝуато. Нош Камбаркаын, Дэбесын, Красногорск, Каракулино, Сюмси ёросъёсын тыл воксё уг ӝуа. Александр Соловьёв та уж борды рос-прос басьтӥськыны куриз. Ёрос центръёсын мемориал огетъёс, нош каръёсын ялан ӝуась тылъёс кылдытоно, шуиз. Синпелетсэс выльдон борды басьтӥськизы Шаркан ёросысь Сильво гуртын улӥсьёс но. Вераны кулэ, синпелет огшоры ӧвӧл. Со гурт шорын сылӥсь березь. Война вакытэ ӵапак та интыысь солдатъёсты фронтэ келяллязы, татын ик быдэс гуртэн пумитазы. 2013-тӥ арын вашкала березь интые выльзэ мерттӥзы. Туэ со чебер кенерен котыртыны малпало. 9-тӥ куартолэзёзь ужзэс вуттыны чаклало. Озьы ик сильвоос «Эстафета мира» нимо ужрадлы дасясько ини. Со но Быдӟым Атыкай ожын вормонлы сӥземын луоз. Ми пыриськиськом отчы, обязательно дасяськом, командамы милям Сильво гуртысь луэ. Собере озьы ик пенсионеръёсын тани отчы мыныса, пичиак концерт отын соослы возьматӥськом. Нош кин уг быгаты ветлыны, гуртын пуке, гуртэтӥ коркатӥ ортчиськомы. Та нуналъёсы клубын ужасьёс война вакытэсь кырӟанъёсты дышетон борды басьтӥськизы. Со сяна, нылпиослы но, гуртоослы но Быдӟым Атыкай ожлы сӥзем адӟытон дасяны кутскизы. 9-тӥ куартолэзе гуртын митинг ортчоз но быдӟым концерт радъяськоз. Финн-угор калыкъёслэн дунневыл конгрессылы дасяськон, Удмурт Кенешлэсь пичи кенешсэ ӧтчан но мукет ужпумъёс сярысь вераськон мынӥз Удмурт Кенешлэн исполкомаз. Нырысь ик исполкомлэн ёзчиосыз финн-угор калыкъёслэн сизьыметӥез дунневыл конгрессылы дасяськон сярысь вераськизы. Со ортчоз вуоно арын инвожо толэзе Финляндиын. Отын эскерыны ужпумъёс рос-прос радъямын ӧвӧл на, ӵапак со бордын трос ужано. Али котькуд калыклэсь, Россия Федерациысь финн-угор калыкъёслэсь кылозы мылкыдзэс, ӵектонъёссэс, и соберезэ нимысьтыз АФОН аслаз советаз юнматоз, кыӵе юанъёс эскеремзы мылкыдзы вань, кылэмзы потэ, адӟемзы потэ Финляндиын, сое одно ик консультативный комитетэ сётэмын луоз. Исполкомын мукетыз юан удмурт кылосбуръя факультетэн герӟаськемын вал. Тодады вайытомы, южтолэзьлэн кутсконаз удмурт кылосбуръя но журналистикая факультетъёс интые удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институт кылдытэмын. Туннэ югдурен тодматӥз факультетлэн деканэз Наталья Кондратьева. Кызьы пусйиз кивалтӥсь, удмурт кылосбуръя факультет уз быры, со али нимыныз ик улоз но ужалоз выль кылдытэм институтлэн бурд улаз. Институтысь ёзэтъёс ог-огзылы юрттыса ужалозы. Таӵе огазеяськонъёс со луонлык сётэ пӧртэм ласянь азинтӥськыны. Одӥг ласянь быгатӥськомы, быгато, шуом, удмурт филологъёс но выль пиар технологиосын тодматскыны, журналистъёслэн аспӧртэмлыко уженызы но, нош журналистъёс быгатозы, шуом, милям студентъёсынымы огазьын дышетыны пӧртэм кункуш сьӧр кылъёсты: англи кыла, со финн кыла, венгер кыла. Ӧнерчиос верамъя, выль институт удмурт егитъёслэсь психологизэс но азинтыны юрттоз. Татын дышетскись мукет выжы калыкъёсын огкыл шедьтыса, соос асьсэды усьтыны быгатозы. Каръёсысь думаосы быръёнъёсы пыриськон но исполкомын одӥгез валтӥсез ужпум вал. «Удмурт кенеш» огазеяськон партийный списокъя вить кандидатураосты чектӥз. Пусйыны кулэ, соос пӧлын егитъёс но вань. Оштолэзе ваньмыз соос праймериз пыр потоно луозы. Исполкомын пичи кенешез ӧтчан сярысь но вераськон мынӥз. Сое 21-тӥ оштолэзе Ижкарысь Эшъяськон юртын ортчытыны кенешизы. Отын «Удмурт кенешлэн» берло кык ар ӵоже ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтэмын, азьланяз ужаны ужпумъёс юнматэмын луозы. Ӵапак соку ик Ашальчи Оки нимо премилэсь таиз ар понна лауреатсэ но сӥлы карозы. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын туала удмурт кылбурчилэн Микаль Михайловлэн «Мон одӥг пол уг сайка улыны» нимо бичетэныз тодматскон ортчоз. «Шунды» огазеяськонлэн «Куарагур» проектэзлэн нырысетӥ сезоназ Микаль тужгес усто егит удмурт кылбурчиен пусъемын вал. Валамон, со ик валтӥсь кузьым но утӥз — кылбур бичет поттон. Выль книгаез басьтыны но луоз, люкам коньдон мыноз зэмос удмурт веме акцие, удмурт кылын мультфильм лэсьтонлы. Литератураез гажасьёсты ӧтиськом озьы ик «Анай кыллэн азвесь чуръёсыз» интернет-проектэ пыриськыны. Со понна ыстоно милемлы видеокамерае гожтэм кылбурез. Бырйыны луэ котькуд поэтлэсь ужзэ. Видеокылбуръёс вуизы ни Шаркан ёросысь но. Нылпи садысь покчиос быдэстӥзы пӧртэм удмурт нылпи поэтъёслэсь кылбуръёссэс. Вань видеороликъёс интыямын луозы «Мынам Удмуртиелэн» сайтаз. Тужгес усто ужъёслэн авторъёссы одно ик кузьымъёсын пусйиськозы. Берпуметӥез. Удмуртиын улӥсьёс туэ гужем Симферополе самолётэн лобаны быгатозы. Билет дунъёс трослы кулэстэмын. Ижкарысь аэропортлы Россиысь мукет укмыс компаниослы сямен Крыме мынӥсь рейсъёслы субсидиос вуэмын. Солы луыса дун 7800 манетлэсь уногес луыны кулэ ӧвӧл. Ижавиа компаниен тупатэм дун эшшо но улӥынгес. Билетъёсты 5980 манетэн басьтыны луоно. Соин ӵош вераны кулэ, льгота чотын басьтэм билетъёсын Крыме мыныны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Вузкарон усьтӥськем бере ик сюлэсь ятыр билетъёс басьтэмын. Нырысетӥ рейс 2-тӥ инвожое. Симферополе самолётъёс лобалозы пуксёнэ но удмуртарняе. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ.